F-FDTL konstrui uma ida ba família vulneravel iha suku Trilolo, munisípiu Baucau, hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba dala 50. FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hamutuk ho autoridade munisípiu Baucau halo lansamentu fatuk dahuluk hodi konstrui uma hanaran Uma ba Ema Ne'ebé Presiza ba família vulneravel iha suku Trilolo, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, hodi komemora loron FALINTIL ba dala 50, ne'ebé sei realiza iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix hateten, uma ne'ebé F-FDTL fó ba família vulneravel ne'e ho objetivu atu hatudu sentidu solidariedade no domin ba populasaun sira ba moris di'ak. Trix hatutan, FALINTIL ne'ebé luta ho aten-brani ba liberdade, hodi forma identidade rai-lulik no onra boot atu foti pasu dahuluk hodi harii uma ba família vulneravel sira hanesan simbolikamente iha munisípiu lima, ho intensaun sei kobre ba munisípiu hotu, inklui RAEOA. FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste mai atu tau fatuk dahuluk ba konstrusaun uma ne'ebé sei la'ós de'it fó maun ba família, família ne'ebé ohin temi señora Olinda ho nia família, maibé sei la'o nafatin tuir kbiit ne'ebé ita iha, mós simboliza ita-nia nasaun no kompromisu dignidade ba moris di'ak sidadaun hotu-hotu nian, liuhusi situasaun ne'ebé vulneravel tebes. FALINTIL ne'ebé luta ho aten-brani ba liberdade forma ita-nia identidade rai-lulik no onra boot ba ita atu foti pasu dahuluk hodi harii ne'ebé simbolikamente sei hala'o iha munisípiu Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro no Lospalos, ho intensaun sei kobre munisípiu tomak iha futuru oin mai. Uma sira-ne'e simboliza dignidade no esperansa ba ita-nia populasaun ne'ebé hein hela buat ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, husu ba família benefisiáriu sira atu kuidadu no hamoos nafatin uma ne'e ho di'ak, nune'e bele utiliza ba tempu naruk. Hamoos, tenke iha ijiene para oan sira boot ne'e hatene ona dehan moris ho ijiene ne'e halo oinsá. Ne'ebé ita agradese ba Nai Maromak. Ita mós agradese ba ita-nia eróis no eroína sira ne'ebé durante tinan naruk hamutuk ho mós inan-aman sira ne'ebé ohin sei iha ita-nia leet, defende ita-nia rai no oferese ba ita ukun rasik an ida-ne'e atu ita hotu hatene goza iha ukun an ida-ne'e. Entretantu, família benefisiáriu sente kontente no agradese tebes ba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Autoridade Munisípiu Baucau tanba bele oferese ona uma ida ba sira. Mak to'o ona, ha'u xefe suku to'o ona ema boot. Sente kontente ka lae? Ha'u sente, ha'u sente. Kontente ka lae? Ha'u sente. Sin, kontente. Apá Foras ne'e halo uma, uma bikilake ne'e, agradese. Uma ne'ebé F-FDTL oferese ba benefisiáriu ne'e kompostu kuartu tolu, sala vizita, sala jantar, varanda no kompleta ho fatin sanitáriu no dapur. Feliciano Venâncio Belo, GMN.